Oh, scooty oil se dai ma rwnai. Oil se dai nai, bwswk jang mano. 56 ke ma saruk sinai mo. 56 ke sarugwi se KTM sama pasinai, KTM de hwnai, KTM de hwn. Photo subui mana kan tan ke. Engke ba sama pasinai kya. Wngkha. Oil se dai rwgwnai. Ha, oil se dai ma rwgwnai so. Bas wngkha. Sapta kaisa pore hinkhe kereng khe kereng nai tongma tongo. Yang para gurumwi tongma sao. Tabuk kisa puron se gurima tongwi nai. Kongsa khwnagade tini emang nukma se borok rokni bukung rok se kwrwi pho nugwi ne sida wana kha bwla ang bo. Tini nukma se khi katwi thangma se khi bahai rok se maya pho sudu seleng jai rok simi se thang bwle ang nukmani. Hai di ba? Hao. Nwng tini ani jaga hinkhe tongthokjak kho ma kheno borok rok se bukung kwrwi rok. Sida nwng ani jaga emang nukhe khub tongthok kha. Ang tini emang khe nung nagina. Tha khe nung nagina. Tini tha khe thuna ang bo. Emang nung bagwi. Ta khaida puron. Ha? Ta khaida puron. Hai na asuk tongnai man se. Asuk jaga. Ta or baki asuk nai sa. Ge bura asuk nai se. Kini sarba na asuk di mata. Ani sa kun asuk man haja. Nwng bo wansugwi nai di ta. Aban ta asuk de ba. Ei, hake asuk di. Oka borok no. Aban no. Nwng bo wansugwi nai di ta. Asuk di, asuk di, kung khali kere. Khna kare de. Ang ano skui kere ja. Ang oil se dai rwkha. Bwswk ke rok dai rwkha. Abo da? 56 ke. Ano abo scooty phalinai. Kedeng se kedeng se painama sao. KTM painai bo. Kulo kulo thok thok. Tang kulo me tongani. Thok se kulo manglak bwle abon se. Bwsa buini bwsa bwtwi rong puisidi. Abo tesa ulo income khai kha nono. Thok nung tongmo sai tong abo. Bo masa mane bupha ha. Hamjakgani bwlam go. Ang kubui sa ta, tam. Ang kubui sanani nwng bo. Nwng ano ta kaijak di hima saklai bwla nwng ano ba. Non to kaijak nwng kok saya bwle. Hinkhe? Ang to nono KTM ni ta na di hima kok sa bo. Tang KTM ne tong sa. Ang to sanano cha, ang to sanano cha bono KTM no. KTM RC. Na di ta hinkhe ba, nwng KTM na kha hinkhe ba, ang musuk jor ni nawan ta, abo hai alsu aino jor phra alsu aino. Gari swnamwi kana phuru kawan ta, ang khe ba abo thokbo nangya tei income bo wngkha. Abo laisi lagalak tang, ta laisi abo rok bai. Tam laisi na tong. Bui naisik mwnwijak drop. Lasiya, tam lasin tong. Nini o mwkhang bai, nwng musuk jorni twi nini mwchango, ta sangka. Tam mwchai tongsa, mwchangwi no twi na hwnta. Abono. Tam hai. Miski thaiya khe tei pura mwchang chuk sinai, perfect wng sinai pura. Miski rok le thaiya ta mwkhang rogo ba. Miski rok bwrok thainai sa. Ahare agin borok rok agin thaila nwng agin borok hwnwi sala nwng sasi. Agin borok ma thaiya ta. Tam hai thai tongna ba. Nwng chosma thanai. Tes thaiya. Chosma thanai. Thaiya, no, no, thai nwng khe. Ang tam thai thai tong sa ni na miski rok bai. Nwng khe o khebo. Musuk bwle masa masa sinai nwng. Tamni masa tongnai se o je bukhuk rogo abo mai khe yang no bwi thubur da tam hwn abono bung bo maya ang. Ya abo thubur ta khirogo khui maya da khe. Tam hwn khai tong nwng. Thubur khe tam abo paper hai ja o kwchanani. Paper hai no khui maya da tei ada sa chai maya khe nai te nwng. Ba tama keseng keseng tei tam khubui nokhoya diba? Nwng nai nai le ba ang bukti khe rw. Tei ongkhorwi maya jak khe rw nwng. Ani budi bute hai nwng sai maya kho. Ei kula nwng bai kok sailap kwrwi. Ta nukha kongsa bongno kaham sakhe hai babi bo boga. Hala haino de thalai kina. Oh, ni chwngno thalai kini. O, Olex tei khe dojon SMS khai tongkha bwle. O, tal swkhe bung tong hai ja. Matro 20,000 se no. Bono text khai mano ne. Call khlai sini. Hello. Tal soi khe da? O, iko nwng text khaimani ko ani scooty nana hwnwi. Iko na, bwswk no na phaidi khe tam hwn. Ko sutar mora iko ang tong sokan ta. Ni paror khe biyang khasa. O, bisai le bwla iko khe ang lama tong sokan ta hari khe tam hwn. Ni da ko khe. Ko da ko khe narakha. Hari khe, do, narakha. phu. Bwrwi masa phai tongkha bwle. Bwswk hwn bo 25,000. O bung tamo khe sanai se bwla. Khlaima naini call bono bo. Hello, sanaya da? Ko nwng scooty paina hwnmani. Hinkhe ko kemno rwliya ta nwng nana hinkhe ba? Da kok khe nwng khwna rwgo hainai, o da kok khe. Nini bai nrag tonsi hinkhe ba, tonkha khe. O tini tal sokya hwnmani abono, je dol mil khe phali honai, je dol mil khe ta phali hoya ta bono ang. O kaka, oi. Matana. Lukai bai ni nok bro. Lukai bai nok da? Iya dikhlo, do gari samai baksa gari. Ang sami ni samnang phaimani. Kaka da ko thangnai ni yorno bon nok phunuk ro hona. Iyeng no bon nok. Iyeng do, thangki di. Chwng ma thangnai. Monda ruta nong na. Mo nung ngani. Ang chonda ma ang rong phata. Hap na. Bai thang. Ai, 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 sani. Oh, nung da rutai mai khe. Ni yang tamba. Oh, ni bike phale nung mani ka ba phai phai. Oh, yang hadi, yang hadi, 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 asuk phai yang ko. Hadi, asuk phai di. Ni bike da. Hari bike bo tong ta. Ang bike nai phaio. Kwchang kwchang nai mano asuk ni nai che ran nai asuk laba. Naga do, ang bike hingke ang waisa phano ang accident wngya kho ang bike bai ang. Oh. Ang bike khe kunu wngya kho. Bosor kaisa kanan bai ekdin kom bosor kaisa ta. Tamo bahai bwswk nana hin tongma nukhe. Kunu document ta tong. Are bike aphuru ta maya tongani document beng tong ta. Hingke kunu kagoj potro ta tong. Ahari, berang tongmai no, tei tamo sajinai. Ang bo saimanya tamni bike ni bung tong di bo, seran rok ni tamni bike ni. Ang bo hwnkhe, bike ni bung khe tamo ta sama. Dio, Dio. Abo to nwng khna khe, mane khe bui samani khobor se sao. Basa hwno. Oi, helmet rok twi yang hwnkhe, police rok twi bo. Abo romnai ta, tinjon rok kai guri khe ba. Hwnkhe, tere se hwnkhe khata naio. Nini tam tam tong, bike ni bumung, bahai te kok. Abo ba license ta license. Oh. Tamo bike ni bike hwnkhe kuno license mana na? Nwng bo license mana ni, abo nwng se license ma khlaio. Oh, haiya. Ang semi amla. Ang bike ma kha paikha, kuno kagoj potro nangya. O kagoj potro to rohor no, no chiri ya tong, khibi ya tong, buino rohor ya tong, abo samya. Hwnkhe tamo bike phunuk rwkho. Nako hini khe, bike kari ang tang khe ba. Phasa kar de. Oh, aste, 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 aste. Bani, bani. Aste. Aste, aste, koro. Kisa, koil di, koil di. Akiya. Akiya. Di, tam bike rong mani de. Ai, separa. Sara, phakini. Scooty tanya ko. Tamo fast. Ta sodong gari, sodong gari. Ang basu matha maya, bajin ni. Koi, koi. Aste, aste. Engka. Tikisa yang mata rang lagi. Ang jibonni bike taina kho, tini no first painani phaijakmani. Ke nwng bike chalok rwngya hwnkhe nwng bike chalogwi chalok thangse nogo. Amono nini bike swrwngwi nai chalogwi thanai. Oh, hai no ta dadi ta rwngno bo. Ang bike karon paiman karon khe tongo. Duja phuja phuru buri sikra kari nai gudang ano taono. Dogori ta, nwng khe bwswk rok khe nana hin tongsa? Ang da, price duita, 10,000. Oh, aswk khe le rima glak ta. Bui kini ma 5,000 nano. Tamo nono 10,000 nani ni hino ko rang. Tamo nwng nano phunukano. 10,000 le manglak. 10,000 le manglak. Bui ano 25,000 hwnwi tongo. Hwnkhe nwng ri hwnkhe 10,000 khe. Ni ba ang ni sino 10,000 hwno. Bui khe 5,000 hwno. Kunu bo kwrwi ani bike ya tamni mo sramani simi se. Ang rang bai ano. Nwng scooty pai ja. De mo phani jaya. Nini kok khanaya. O gari ni. O bwkhanai kok bai kha o kopa. Thangkha ni mang paiya. 10,000 se bo painani hayo. Thangma sa ang bo. Nogo. Na, na, ang scooty pai phigena. O bwrwi tamo selai khase call khlai nai gwnai. Hello. Sanaya bo jaga sa. O lama sini ai ko a suja lama hadi. Ka jaga nang naisingwi tongo. Da ko ke rakha. O, nwng da lukai kha? Ni ang no. Nini scooty ma ke? Iyar se hini ke.